Los taug qub teb qub chaw. Lub zos no tias lub zos Pham Mwv no na. Zos Pham Mwv no, thaum Hmoob kuj nyob coob, neeg kuj nyob coob kawg nkaus li. Tab sis hnub no tuaj txog lawm, neeg khiav tag tsis muaj neeg li lawm na. Tsis muaj neeg nyob li lawm. Tshuav qhov lub tsev dog dig lawm xwb los neeg yeej tsis nyob lawm, neeg mus nyob nram tiaj nrag tas huv lawm ces pem toj siab no ces tsis muaj neeg nyob li lawm na. Rov qab ncig tuaj txog ces tsuas pom xyoob ntoo thiab tej niag roob hav no nyob lawm xwb hos, thiab tej niag qub qua vaj qua tsev nws tseem nyob lawm xwb hos. Dua li ces neeg ces mus lawm tag li ntawd na, tsis muaj neeg nyob li lawm lauj. Tuaj txog ces pom tej niag qub xyoob qub ntoo lawm xwb hos, tsis muaj neeg nyob li na. Yeej kho siab khuav xwb lauj li. Huab tsaus nti ho nag tshauv khom si thiab na. Tuaj txog tim roob no ces nag tshauv khom si xwb ntag. Lub zos no Hmoob ib txwm nyob puag thaum ub los na, tiam sis nyob puag pem roob no xwb ces lawv khiav tag mus nyob tiaj nrag lawm na. Tshuav tej niag tsev phem phem lub tej ntawd xwb ces tshuav ib ob yig tseem nyob xwb, dua li ces khiav tag li na. Tuaj pom tej teb chaws no mas kho siab tshaj plaws li. Puag thaum yus me nyuam yaus yus me me, yus yuav cov laus tuaj txog tej teb chaws no mas lub tsev cav nroo ntws xwb, nim no tuaj txog es zoo li no xwb na. Tuaj mas peb tuaj puag tim qhov ploj ntais tim tuaj, nce toj li nce toj tuaj tim tuaj, nce toj tiag tiag li, ib leeg xwb ces xam maj npaj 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 ko taw tuaj lawm xwb ntag na. Nyob zoo na, tuaj txog teb chaws no kho siab khuav xwb ntag na. Peb Hmoob ces nyob ib txwm toj siab, toj roob hauv hav li no xwb ces yeej tsis nco qab kho siab, yeej tsis nco qab nyuaj siab li na. Tab sis nim no ces lawv nyob tau hauv nram nroog ces lawv mus nyob nroog tag lawm ces tsis muaj neeg nyob li na. Ces neeg khiav tag lawm ces tsis muaj neeg nyob li ntag. Nyob kho siab khuav xwb ntag lauj. No na, peb tuaj kho tus yij laug lub vaj lub tsev na. Cov niam cov txiv peb sawv daws tuaj kho nws lub tsev rau nws, nws xiam tau muaj 20 tawm lub xyoo no lawm ces yeej tsis tau tuaj kho vaj kho tsev na, tuaj kho vaj kho tsev rau ntag na. Lub tsev yog lub no ntag os. Koj nyob nruab yeeb nws nyob saum yaj no, nws ua neej kom huaj vam kom xyom hau xyom seej. Nws no khwv nyiaj los kom nim no nce tes, ua qoob ua loo kom nce ncauj, los tias yug tsiaj yug txhu los kom nim no vam ntws qab vam tsib taug, los tias nim no tsim nim no vaj kom tau vaj, tsim hwv kom tau hwv, tsim nom kom tau nom, tsim tswv kom tau tswv. Los tias nim no yuav tuaj nrog koj laus thov, koj yuav mus nrog thoov los tias nce nyiaj nce kub nce tsiaj nce txhu nce qoob nce loo, mus nrog thoov rooj ntaub rooj ntawv, rooj nom rooj tswv rau koj tus tub no li. Hnub no kuv yog ib tug laus kuv tuaj kho koj vaj koj tsev, tuaj tseeb toom rau koj laus, koj txhob ceeb txhob ntshai txhob ceeb txhob ras nawb. Yog no na, peb tuaj kho tus tij laug lub vaj lub tsev na. Yog vam khom tag nrho sawv cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj kho vaj kho tsev no na. Ntawm no yog nyob rau Nyab Laj teb na, lub zos no lub zos ua tias lub zos Pham Mws no na. Tau 20-30 xyoo no lawm. Hnub no peb yuav tuaj kho vaj kho tsev rau tus tij laug no nawb. Tsis tau cov ntawd ces lub dov na. Tsis tau tiam ntau ces lub cov pem no kom lawv tau av coj los muab qhov no coj mam li ntov. Ntawm no na yog tus kwv na, yog tus tub na, ho no yog nws txiv na. Nws txiv tau tso nws nyob puag thaum nws muaj 2 xyoos los lawm na. Nws yeej tsis paub hais tias xyov nws txiv zoo li cas na. Hnub no mam li tuaj txog na. Yeej tsis paub hais tias niam thiab txiv zoo li, tsis paub tias txiv zoo li cas na. Txiv tau mus puag thaum nws muaj 2 lub xyoos xwb, tsis tau paub dab tsi na. Hnub no tuaj txog txiv lub vaj lub tsev, tsuas tshuav ib pawg av lawm xwb los yeej tsis pom hais tias lub ntsej lub muag yuav zoo li cas na. Hnub no peb tseem yuav tuaj kho vaj kho tsev rau, tuaj thov koob hmoov kom khwv nyiaj khwv kub kom thiaj tau nyiaj tau kub no nawb. Thov plig koob plig hmoov, tsis yog tsiaj koob tsiaj hmoov rau koj, plig nyiaj plig kub na, plig qoob plig loo txhob quaj. Txhob quaj lawm, txhob quaj. Loj lawm, yus twb loj tiav hlaub tiav ceg lawm ces ua li mam li tuaj kho txiv vaj txiv tsev rau. Cov laus lawv nyob nruab yeeb los lawv yeej tsa zaj muag saib ntsia yus ua tub ua kiv ua neeg nyob saum yaj no. No na, peb kuj kho tau lawm thiab ntag na. Nws ua peb xyoos kho no na, xyoo no yog xyoo thib ib xwb, nej lwm xyoo tseem kho thiab, tshuav ob xyoos liam na. No yog tus kwv na, yog tus kwv ho, tus no yog tus tij laug na. Pem no yog niam na, niam yog lub pem no. Lub siab siab pem. Thaum nrog kuv nyob no ces kuv cov ntxhais lawv siab zoo na. Kuv laus, kuv laus kuv pab lub pog txheeb no tab kuv ob tsob ntxhais thiab kuv cov ntxhais. Kuv nyab tas, kuv nyab tas ne. Lub no muab ntov kiag. Ntov kiag. Cov hmab koj nqa hlau los muab, cov hmab nqa hlau los muab cov hmab nws khawb kiag. Khawb kiag, khawb kiag pov tseg no. Nqa dhau los ntag, nqa dhau los ntag qhov no, dhau ntag qhov no kom tawm cav tiag. Ntxaws kiag ces ntoo no ces cov txoj me ais na ntoo na. Ces koj ces nyuj puas loj ho no. Yog, yog, nyuj puas loj tuaj nyuaj. Loj. Hnub no na, tuaj kho tus yawg laug na, lub vaj lub tsev na, kuj kho tiav lawm thiab, kuj coob kawg li thiab na.